Azul, azul, merḥba yes-wen kunwi, kunemti i yeṭṭafaren ahil n tilivizyu n Lezzayer wis rebɛa, anda ma tebɣum tellam, nkecmet s ixxamen-nwen s lxir d lehna. Uṭṭun amaynut n tedwilt-nwen i yeɛnan tazmert, i yeɛnan ṣṣeḥḥa, i yeɛnan tudert-nwen s umata, tagi d tadwilt n tujya. Ass-agi nextar akka ad neddu akk ttiɛad ara d-yilin ass n 14 di novembre, d yiwen wass agraɣlan deg wayen yeɛnan yakk lehlak n sskeṛ, d yiwen lehlak i yettenfufuten, i yellan smi akkagi nettqeddim, smi yettzidin aṭas yimdanen i yesɛan lehlak-agi n sskeṛ. Ass-agi ad d-netlayet fell-as s ugar n ttfaṣil akked inebgawen-nneɣ n lḥerma, s tṛuknin daɣen i d-yettilin dima i tedwilt n tujya, ama d taṛkunt n waddal, ama d taṛkunt daɣen n tiremt zeddigen, akked tṛuknin nniḍen. Kunwi, kunemti, qqimet yid-neɣ, aṭas i ken-yettraǧun, ur nettbeddilet ara amaṭṭaf, ar d-nuɣal ar ɣur-wen. Yal 14 di novembre, amaḍal s umata akked wid yettuxeṣṣen di tujya sfugulen ass agraɣlan n lehlak n sskeṛ, d yiwen lehlak i iteddun di tudert, smi tettqeddim ddunit, smi ttzidin aṭas wid i t-ihelken, yuɣal d amdan, yuɣal d arfiq i tudert. S umeslay ɣef usentel-agi, ad sreḥbeɣ s inebgi-inu n lḥerma, Docteur Mustafa Ḥalalu, netta d amejjay amatu, yettuxeṣṣ deg wayen yeɛnan yakk lehlak n sskeṛ. Azul, merḥba yes-k, Docteur Mustafa Ḥalalu. Azul a Rafiq, yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour lɛerḍa i ɣ-d-tɛerḍeḍ. Merci pour TV4, merci pour keččini neɣ ak tujya, l'émission ak tujya, parce que vraiment tedham-d deg waṭṭan-agi n sskeṛ. Et c'est très important parce que c'est un fléau qui touche le monde entier, mais surtout en Algérie, il y a une augmentation importante, tettali s waṭas. Et yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma nenna-d, Docteur Ḥalalu, merḥba yes-k, ma nenna-d lehlak n sskeṛ tura, ula d awal-agi lehlak ttekksen-t, qqaren sskeṛ akkagi, neɣ qqaren, axaṭer yuɣal smi akka tettqeddim ddunit, aṭas leḥsabat ttalin deg umaḍal s umata, aṭas leḥwayeǧ daɣen i yettaken akka lehlak-agi ad yettenfufut, ad d-yettbini, yuɣal d arfiq yemdanen, Docteur Ḥalalu. D ṣṣeḥ, tellement yella aṭas tura le monde, effectivement. D'ailleurs, lehlak-agi ilaq ad terreḍ d arfiq, parce que ma terreḍ d adaw neɣ ad terreḍ ur tettwaliḍ ara, yexdem aṭas lemḍerra ar zdat. Safi, effectivement, ilaq yiwen ad t-yefhem, ilaq ad t-id-nesban akken ma yefhem-it bnadem, xaf yesɛa-t neɣ win t-yesɛan ara, ad ḥewsen ad walin ur sɛan ara sskeṛ, win t-yesɛan ad idhu deg-s akken ur s-ixeddem ara les problèmes ar zdat. Dɣa ma ulac uɣilif ad nehḍer ɣef leḥsabat i yellan. Ad nehḍer cwiya les statistiques, kif quelques statistiques. Déjà, bon, lehlak-agi, c'est une pandémie. Am le corona-agi touche le monde entier, mais c'est pas limité dans le temps. C'est des années, en fait, mazal ar zdat, encore ay yettali. Et surtout, nekkni, les pays en voie de développement. Parce que zik, yebda-d di tmura-agi tuqeddmen. Yella aṭas, nekkni drus maḍi. Tura, il y a inversé. Tura, nutni xedmen, améliorer, sḥessen, amek ad d-iniɣ, la qualité de vie, la qualité de vie, voilà. Du coup, yettenqas ɣer ɣur-sen, nekkni yettali. Les pays, l'Afrique, Moyen-Orient, yettali s waṭas. Ayɣer lmakla-nneɣ texṣer, la qualité de vie-nneɣ mazal ur tewqim ara bien. Ɣef wayagi dɣa i d-nefka asentel n wass-agi, Docteur Ḥalalu, nenna-d belli lehlak n sskeṛ, akka ad nseḥbibret ɣef iman-nneɣ, xaṭer nezmer ad nseḥbibret ɣef iman-nneɣ s lehlak-agi n sskeṛ. Ad nehder ɣef leḥsabat. Quelques statistiques. Ilaq ad nẓer belli akka tura le monde, en fait, 2019, c'est une statistique un peu, voilà, 2 ans en arrière, 465 millions, 465 millions i yellan les diabétiques i le monde. Hakka, en 2019, nnan-ak en 2045, ad idubli presque, 700 millions ay yuɣal. Ça fait vraiment une vitesse incroyable. En Algérie, idubli en 10 ans, 10 snin, idubli acḥal n sskeṛ. En 2010, nesɛa 2 milyan fasl 8, 2 millions 800. Tura en 2019, yuɣal 5 milyan. Yeɛni, Lezzayer, yeɛni, ça fait yettali mliḥ. Tura Lezzayer, vraiment, le diabète, c'est vraiment un fléau. Akka, ɣef wayagi ahat daɣen i nefka-yas, nehḍer-d yagi ɣef lehlak-agi n sskeṛ, lameɛna qqaren-ak ilaq ad nhedder fell-as, u ilaq daɣen medden ad wɛun, medden daɣen ad sen-nefk akk nnṣayeḥ i icudden ar wannect-agi, axaṭer ilaq ad éviter, parce que ilaq ad nẓer belli d'ailleurs tella 50% les diabétiques, bon, nnuɛ-nni wis sin, parce que hna aṭas, 90% le diabète nnuɛ wis sin, 10% nnuɛ amezwaru. 90% nnuɛ wis sin, anda yella waṭas, zemren éviter deg-s 50%. 1 sur 2. Ça veut dire, ma yella tḥudreḍ iman-ik, ad tiviter ad tesɛuḍ sskeṛ. Même yella deg-k akka, ur d-itteffeɣ ara, ur tettdawiḍ ara. Acu, bien sûr, akka teqqareḍ, tudert lɛali. Tudert lɛali. Ad nehḍer fell-as cwiya akka. Ilaq ad nẓer daɣen, chaque 8 secondes di le monde, il y a quelqu'un yettmettan s le diabète. Mais malheureusement, c'est les complications de diabète. Chaque 8 secondes, imagine, le monde entier. Ça veut dire, nesɛa lxedma aṭas, yella acu nexdem akken ad améliorer les chiffres-agi. Neẓra daɣen, llan 50% sɛan sskeṛ, ur ẓran ara belli sɛan sskeṛ. Wagi daɣen, toujours nnuɛ wis sin-agi. Ttasent tidwilin am tigi. Voilà, après ma yenṭer, Ama icax deg-s lehlak-agi n sskeṛ, yefka ituci tagwal-nni, neɣ s-darɣi, wakken ad d-iban. Et ça, c'est malheureux. Wagi nezmer ad t-néviter. Safi, yella acu nezmer ad nexdem. Safi, c'est pour ça le thème-agi, c'est important ad nehḍer fell-as. Ilaq n'importe qui, am uqcic, am urgaz, am umeqqran, am umɣar, ilaq ad iẓer acu sskeṛ, ad ifhem acu. Voilà. Et neẓra belli kan c'est un problème de santé publique, parce que ça donne des complications. Yiwen amputé, ça coûte à l'État. Yiwen idderɣel, ça coûte à l'État. Yiwen dialysé. Wagi akk sskeṛ i d-ttaken. Ça coûte beaucoup d'argent. C'est les complications-agi. Ça veut dire, tḍurru bnadem, ma yedderɣel iḍurr-ik, ma ixdem-ak la dialyse iḍurr-ik, en même temps, le coût, au lieu idrimen-nni ad nessexdem anda nniḍen, akka teqqareḍ i temɛict-agi lɛali, ad nexdem les stades, ad nexdem anda nazzel, les pistes cyclables, lkul, ad nessexdem i ddwawi, les complications. Ayɣer? Ur nruḥ ara uqbel. Ilaq uqbel ad d-yaweḍ lehlak-nni, neɣ ad t-ndépister. Ma nfaq-as ɣef zik lḥal, yeshel sskeṛ. Mais ma nfaq-as trop tard, dinna un peu, on est, voilà. Ad k-d-rnuɣ kan yiwet neɣ snat a Rafiq, dayen, nniɣ-ak nehḍer-d fell-as, ilaq ad nẓer belli win idderɣlen, la dialyse, les amputations, agzam uḍar-nni, ilaq ad nẓer parmi les causes plus importantes, ssebbat timeqqranin d sskeṛ. D sskeṛ. D sskeṛ. Aṭas, ad yezmer 8, 8 sur 10 idderɣlen, d sskeṛ i ten-yesderɣlen. Sin nniḍen, lḥaǧa nniḍen, mais 8 sur 10 yesderɣel-iten sskeṛ. Safi, sskeṛ-agi yexdem aṭas ixeṣṣaren, yexdem aṭas bla ma nfaq-as daɣen. Ituci ul, tigeẓẓal, les amputations, llan wiyaḍ daɣen, ula ad yemmet ɣef 80 sna, ad yemmet ɣef 50 sna, d sskeṛ i t-yenɣan. Ixdem un arrêt cardiaque, mais d sskeṛ i s-ixedmen l'arrêt cardiaque. Ibuci-as iẓuran n wul-is, sskeṛ-nni, tfehmeḍ-iyi-d amek? Safi, vraiment, c'est un problème santé publique. C'est pour ça ilaq akka les médias, d amek d-nniɣ, aṭak ṣaḥa f l'émission-agi-inek, les médias, les journées ouvertes, les dépistages de masse, c'est-à-dire caravane ad dépister sskeṛ, xedmen juste ad walin. Ma 2 grammes, ad confirmer kan laboratoire. Voilà. Ça veut dire, à peu près d ayagi. Nehḍer-d akka f annect-agi. Voilà. Sskeṛ akk ssnen-t medden, lameɛna ma rtif daɣen ad t-id-nsel sɣur umejjay neɣ sɣur win yettuxeṣṣen, ma nenna-d sskeṛ, d acu ara d-nini? D acu-t? Qqaren-as aḥlawan, qqaren-as sskeṛ, qqaren-as, mais d acu-t? D la maladie n lɛaṣer, kma yeqqul, maraḍ lɛaṣer. Lameɛna d acu-t, a Docteur Ḥalal? Sskeṛ, d isem-is dɣa. Sskeṛ, d sskeṛ-agi, yettali sskeṛ deg idammen. Normalement, bnadem yesɛan ara sskeṛ, yezmer ad yali nnig une limite. Win yesɛan sskeṛ, iḥebbes ara. Yettali, d aṭṭan ad yekcem akka, iḥebbes ara, yettali, yettali. Normalement, lɛebd yesɛan ara sskeṛ, jamais dépassé 2 grammes. Mais huwa teččiḍ 10 kilos lḥelwa neɣ ccukula. Lǧetta-ines weḥd-s, weḥd-s ad t-id-terr. Ad tefrini, voilà. Mais ma yella win yesɛan sskeṛ, yettali 2, 3, 4, yezmer ama yufa-d iman-is 6 grammes, 7 grammes, soit ad iruḥ i lkoma, soit ad ifiq avec leɛraḍ, ad nehḍer cwiya kan f leɛraḍ. Safi, le diabète. Amek ad s-tfiqeḍ? D wagini, ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, Rafiq, wagi ilaq ad tt-ẓren lɣaci, parce que qqaren-iyi-tt-id imuḍan toujours. Ttcukkun, ilaq ad nẓer belli c'est une maladie chronique. C'est vrai que c'est difficile, lehlak iḥellun ara. Acu? Ulac ddwa ara iḥellu ara, mais s ddwawi, ur kul ma tbeddeḍ fell-as, amzun tehlikeḍ ara daɣen. Mais tettaǧǧaḍ ara ddwa-inek, tettaǧǧaḍ ara ṭṭbib-ik. Parce que aṭas imuḍan, après, d-ini safi, ad ttesseɣ ddwa-agi à vie. Et oui, c'est à vie. Parce que ma yebda-k-id, ma yebda-k-id, iban-d, c'est ṭul lḥayat. Ṭul lḥayat. Tella yiwet, les femmes enceintes. Diabète gestationnel, c'est vrai que 90% yettruḥu. Mais même la femme enceinte-nni, ilaq ad tẓer belli 5 snin, 10 snin ar zdat, yezmer ad tt-yekcem le diabète-nni ad d-yuɣal. 20, 50% des femmes ixdem le diabète et la grossesse, 5 snin, 10 snin ar zdat, ad d-yekcem sskeṛ-nni. C'est pour ça, d'ailleurs, neqqar-as xafi iruḥ-am sskeṛ, ilaq ad tkemmleḍ régime, ad tkemmleḍ ad tḥadreḍ iman-ik. Ad tḥadreḍ iman-ik. Pour éviter ad d-yas sskeṛ-nni. Parce qu'il est toujours deg-m. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Mais sinon, c'est une maladie chronique, wagi aṭas i d-iqqaren imuḍan, ad ruḥen, ad ḥebsen ddwa, ad iqeɛɛed sskeṛ-is, ad yeḥbes ddwa weḥd-s. Wagi, non. Il faut toujours le suivi avec le médecin régulier, c'est à vie. Akked régime-inek, lmakla lɛali. Ma neqqar régime, lmakla lɛali, c'est à vie. L'activité physique, c'est à vie. Il faut perdre du poids, c'est pas bien. Adaw n sskeṛ, surtout nnuɛ-agi wis sin, yenna 90% yellan. Daɣen ilaq ad, tuzzert, tuzzert diri, ilaq ad, voilà, wigad-agi ilaq ad tbeddeḍ fell-as. Ṭṭbib-ik ad t-twaliḍ. Même peut-être tḥebseḍ ddwa-inek, ṭṭbib-ik ad tḥebseḍ ddwa. Mais ad twaliḍ ṭṭbib-ik quand même. Parce qu'on n'est pas à l'abri, yezmer ad tḥebseḍ ddwa 3 mois, 6 mois, yezmer ad, llan kra sskeṛat akka, 6 mois teḥwiǧeḍ ad ddwa iqeɛɛed sskeṛ-ik. Mais ça veut pas dire teḥliḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni ɣas ma iqeɛɛed, ur yeḥla ara. Ilaq ad tebded ar ɣur-s. Ad d-iniɣ, semḥ-iyi ɣef les chiffres, parce que nehder-d acu d sskeṛ. Sskeṛ ma k-yali idammen, en fait, idammen laboratoire, parce que mačči win uḍad-ik. Ma yuli-ak sin iberdan à jeun, ça veut dire teqqimeḍ 8 swayeɛ teččiḍ ara, ma teṭṭseḍ, teččiḍ imensi, truḥeḍ teṭṭseḍ, ama d tizekka ṣṣbeḥ truḥeḍ ɣer laboratoire. Ad kksen idammen, ma yuli sin iberdan, 1 gramme 26, sin iberdan. Tafeḍ 1 gramme 26, dépassé 1 gramme 26. Il y a le doute, ad s-tɛawdeḍ deuxième fois, dépassé 1 gramme 26, deux fois, glycémie à jeun supérieure à 1 gramme 26, tesɛiḍ sskeṛ. Neɣ, à n'importe quel moment de la journée, tekkseḍ idammen, idammen laboratoire toujours, tufiḍ idépassi 2 grammes, wala yiwen ubrid kan idépassi 2 grammes, tesɛiḍ sskeṛ. Rjut ad sfehmeɣ. Aṭas n yimdanen ttqisin sskeṛ deg iḍaḍ-nsen. Wagi, en fait, wagi yezmer ad k-id-isfaq. Ma tufiḍ iɛedda 3 igrammes, forte chance yella sskeṛ. Mais ilaq ad t-id-confirmiḍ laboratoire. Ilaq s idammen-nni i d-yettwakksen, ilaq wagi-nni laboratoire. 8 n sswayeɛ, ur yečči ara bnadem, ad iruḥ ad ixdem idammen, ad d-ikkes, ad iwali. Ma ɛeddan 1 ticcert 26, sin iberdan. Sin iberdan ɣef snat tikkal, wagi ad iḥṣu belli yebda-t-id, yesɛa sskeṛ, yesɛa sskeṛ, il est diabétique. Neɣ ma dépassé 2 igrammes, à n'importe quel moment la journée, xaf ččiɣ lmakla, tout de suite, ččiɣ les gâteaux, ruḥeɣ kkseɣ sskeṛ, ma ufiɣ dépassé 2 igrammes, sɛiɣ sskeṛ. Tesɛiḍ akka, ilaq ad truḥeḍ ɣer umejjay. Wagi mačči à jeun. Ur tesɛuḍ ara akk lmarche arrière, ur tesɛuḍ ara akk ar deffir, ilaq ad truḥeḍ ɣer umejjay. S wannect-agi, ama ahat neḥṣa d acu-t sskeṛ-agi, acu-t lehlak-agi, lameɛna daɣen nsell aṭas yimdanen deg ubrid, deg ulmus n tujjya, di sbiṭarat s umata qqaren, sɛiɣ amenzu, sɛiɣ wis sin, medden ur fhimen ara. Ad d-nessefhem d acu-t diabète A, d acu-t lenwaɛ i nesɛa di lehlak n sskeṛ. Ur keččmeɣ ara di détails a Rafiq. Xaṭer ma ad nehder kan ayen ara fehmen yakk wigi ɣ-d-yettwalin. Wagi d ṣṣeḥ. Llan akk kecmen les détails, llan les qqaren-as les LADA, les MODY, ur nkeččem ara les détails. Illa nnuɛ yiw amezwaru, ilaq-as ddwa-ines d l'insuline. Deg wass amezwaru ad ikumaṣi d l'insuline. Illa nnuɛ wis sin, wagi i d-nniɣ 90% les diabétiques i Lezzayer. Nnuɛ-agi wis sin, même le monde d'ailleurs. Wagi ṭṭuqten anda akka ttwaliḍ lɣaci lqubya, yurkel lmakla-agi n diri, ttak-d nnuɛ-agi wis sin. Wagi anda yella ccɣel aṭas, xaṭer nnuɛ amezwaru ma yusa-d, yusa-d. Ur zmireɣ ara ad nexdem deg-s aṭas. 10%, c'est vrai, c'est pas beaucoup, mais winna c'est génétique cwiya, il y a beaucoup de facteurs qui entrent en jeu. Mais nnuɛ-agi wis sin, dagi nezmer ad t-néviter. I d-qqareɣ nezmer ad néviter 50%. Wagi, 90%, wagi llan kumaṣi s les cachets. Les cachets, akked bien sûr lmakla zeddigen toujours, nehder-itt-id. Voilà, wagi d nnuɛ wis sin. Safi, sin lenwaɛ. Yella yiwen diabète gestationnel. Diabète-agi n femme enceinte, c'est à part. Neɣ wagi yettruḥu d'ailleurs, 90% s-iruḥ mi d-terba tmeṭṭut, terba-d as-iruḥ. Mais ilaq ad terr lbal-is belli yella deg-s yezmer ad d-iffeɣ 5, 10 snin, asmi ad déclencher le diabète ɣur-s. Ad ɛiwed ad nefhem akkagi s mɣawla. Xaṭer nniɣ-d belli ilaq akk ad nfehmet. Yella nnuɛ amenzu, nnuɛ amenzu-agi d wigi kkaten tisegnay. Insuline. Voilà. Tisegnay. Umbeɛd yella nnuɛ wis sin. Les cachets, mais yezmer ad uɣalen l'insuline s tḥebbuyin, lkaciyat, umbeɛd. Yezmer ad uɣalen l'insuline. Ilaq ad ẓren belli mačči les cachets à vie. Yezmer ad d-yas lweqt, d'ailleurs, sûr ad d-yas lweqt anda yuɣal, acu yezmer 20 sna, yezmer 30 sna, ad d-yas lweqt anda ad iḥwiǧ l'insuline. U yella wayeḍ daɣen, wagi n sskeṛ i yettaṭṭafen tameṭṭut ara yilin s tadist, s lḥamila, wagi d sskeṛ i yesɛan lweqt-agi kan akkagi n lḥamila, acki d-terba, yezmer lḥal mliḥ, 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 akka s-iruḥ, akka s-iruḥ. D acu i ɣ-yettaǧǧan ad nferreq gar nnuɛ amenzu, nnuɛ wis sin, ma ahat, ayɣer ad d-nini wagi d nnuɛ amenzu? Déjà, ayɣer, zik neqqar-as nnuɛ-agi amezwaru, nnuɛ igerdan. Aywa. Les jeunes. Ma yella seddaw n 20 ans, zik qqaren seddaw n 40 ans d'ailleurs. Tura kksen, beddlen nomination. Zik qqaren-ak diabète de l'enfant, diabète de l'adulte, tura kksen nnuɛ amezwaru, nnuɛ wis sin. Nnuɛ amezwaru, souvent, c'est les enfants. Ma d 20 ans, 30 ans, souvent nnuɛ, surtout ma yella bnadem n rqiq, ur sɛan ara imawlan-is aṭas, waḥed-s kan yeffeɣ-d akka, wagi d nnuɛ amezwaru. Ma yella nnuɛ wis sin, ad tafeḍ yiwen zur, Allah ibarek, yesɛa akka kerciw, ainsi de suite, yella la famille-is aṭas, à partir de 40 ans, donc. Mais tura, actuellement, ufan belli nnuɛ amezwaru, zeɛma ad t-id-tafeḍ chez l'enfant, nnuɛ wis sin, zeɛma, nnuɛ amezwaru, nnuɛ wis sin, ad t-id-tafeḍ même l'enfant, ma d-tafeḍ agrud yesɛa 20 sna, mais Allah ibarek, atan 100 kilos. Yezmer d nnuɛ wis sin yesɛa. Aywa. Voilà, le poids-nni déjà ça compte. Daɣen yezmer ad d-tafeḍ amɣar ixdem nnuɛ amezwaru. Mais la majorité, la majorité, nnuɛ wis sin, ddaw 40 sna, nnuɛ amenzu seddaw n 40 sna. Acu ma ulac aɣilif kan akkagi, asteqsi yettas-d akkagi, kečč ala d-thedreḍ, nekk yusa-d ar wallaɣ-iw. D acu i yettaǧǧan ṭṭbib neɣ win yettuxeṣṣen ad iruḥ direct ar tsegnay neɣ ad iruḥ ar tkaciyin? Neɣ yella wacu, amek ara yedisidi neɣ amek ara En fait, après, llan déjà quelques analyses. En fait, souvent, akka teqqar l'histoire-agi, nẓer la famille, nesteqsa amuḍin. Est-ce que la famille yella, nwali est-ce que rqiq, est-ce que zur, nwali akka. Après, tikwal yettili le doute. Ṭak ṣaḥa f useqsi-agi, parce que tikwal yella ccek. Ak-d-inin amuḍin-nni, bɣiɣ tikaciyin, par exemple. Après, des fois, llan les analyses, qqaren-as les anti-GAD, nettak-iten, nettwali les anticorps. Parce que nnuɛ amezwaru, lehlak-is yemxallaf comment i d-yettas sskeṛ. Llan les anticorps ttaṭakin le pancréas-ines. Safi, nekkes idammen, llan les anticorps. Hakka. Alors que nnuɛ wis sin, winna d tisegnay. Tisegnay, srid. Voilà. Ça veut dire, ma nufa-d les anticorps-nni, c'est type 1. Ma ur t-id-nufi ara, yezmer type 2, acu daɣen, même akkagini, yezmer ad nsiyi les cachets. Mais tikwal les cachets-nni ur xdiment ara deg-k. Akken nettak les cachets, sskeṛ mazal yettali. Mazal yettali. Ça veut dire sskeṛ-ik, peut-être nnuɛ amezwaru daɣen ilaq ad txedmeḍ l'insuline. Akkagi, ṣafi, tura kan yella nnuɛ amenzu, yella nnuɛ wis sin, wis tlata, wagi n tmeṭṭut n lḥamila. Ama ahat, a docteur Ḥalalu, ahat ad ɣ-d-iseqsi wabɛaḍ, ad s-yini amek ara cukkteɣ, ala s idammen kan ara cukkteɣ belli sɛiɣ, neɣ amek ara sɛuɣ, d acu ara d-yilin les symptômes, neɣ leɛraḍ i d-itteddun akked win yuḍnen, neɣ win icukkten belli yesɛa lehlak n sskeṛ. Heureusement, des fois, llan leɛraḍ, parce que des fois, wallen-ak, des fois, c'est silencieux. Ur tettfiqiḍ ara. D wagi akk le problème n diabète, hein. Parce que yiwen yesɛa sskeṛ, yesɛa-t. Akka d lehlak am lehlak nniḍen, ma ifaq-as ad t-idawi, c'est bon. Nekkni aɣbel-nneɣ d winna iceɣben, ur yettfiqin ara, ad yeqqim 10 snin, 20 sna. Amek ad s-ifiq? Ama yuɣal yettwali ara, ad t-id-iceggeɛ ṭṭbib n wallen ɣur-neɣ, yesɛa sskeṛ, xdem-as les analyses. Mais ɛeddan 10 snin. Ṣafi, itouchi s allen-is, itouchi s tegẓal-is, itouchi, ma itouchi allen, souvent itouchi tigẓal, ainsi de suite. Ça veut dire, mais ma llan les symptômes, anwa k-id-yesfaqen, parce que llan wa ttrésister les symptômes. Yesɛa les symptômes, yettruḥ ara ṭṭbib, sinon c'est rien, kavek. Acu-ten, par exemple, déjà la fatigue. Zik ɛegguɣ ara, tura uɣaleɣ ɛegguɣ. Axemmeɣ 10 pas aya. Tis snat, fad, ad ttfadeɣ. Wagi dagi, c'est commun entre nnuɛ amezwaru akked nnuɛ wis sin, yettilin d awda. Axakka, ad ttfadeɣ, ad tesseɣ aṭas, zik tesseɣ 2 litres par jour, uɣaleɣ tesseɣ 5 litres par jour. Les toilettes, zik ur ttekkreɣ ara deg yiḍ, ḥaca sanitaire, alors que uɣaleɣ ttekkreɣ cinq fois pour xedmeɣ aman n tasa. Wagi akk ilaq, il faut ad ẓren belli wagi dagi, surtout wagi dagi, tesseɣ aman aṭas, akked ḍɛafa. Yiwen yesɛan sskeṛ d ḍɛif. Et perdre 20 kilos en 2 mois, 3 mois, des fois tu perds 20 kilos. Ayɣer akka ḍɛfeɣ akka? Ṣafi, yella quelque chose. Ad ruḥeɣ ɣer umejjay, ad xedmeɣ les analyses. Ad d-iban sskeṛ-nni. Dɣa amejjay, d ayen ara icukk, ad d-yini kan tesseɣ aman, truḥ ɣer toilette s waṭas, tgreɣ aman n tasa s waṭas, neɣ ḍɛfeɣ mliḥ, ɛyiɣ mliḥ, un petit bilan, ad d-iban direct sskeṛ-nni. C'est simple après. Il suffit kan, ilaq ad iruḥ ar umejjay. Neɣ ad yekkes les analyses, mais bon, le médecin yettaken les analyses. Ṣafi, leɛraḍ d wigi, dɣa, grosso modo, neɣ d wigi i yellan meqqrit mliḥ. Dɣa, d aɛeggu-agi i d-yettasen ar bnadem ur iɛeggu ara, mbeɛd yuɣal iɛeggu. Ṭṭɛafa-agi ɣef yiwen ubrid. Ad nekcum ar waman neɣ ar lbit raḥa, neɣ yettaga aṭas aman n tasa. Akka, neɣ lǧerḥ iḥellun ara. Lǧerḥ iḥellun ara daɣen. Lǧerḥ zik iḥellu, lǧerḥ-iw tura yettɛeṭṭil. Voilà. Neɣ yeffeɣ-iyi-d un bouton, timmist, neqqar-as akka timmist, timmist, voilà, timmist ur tḥellu ara, tɛeṭṭel. Winna, c'est pas normal, il faut faire des bilans pour, souvent c'est le diabète. Parce que virus, microbe, bref, sskeṛ yettaf iman-is. Ttruḥu ara kan akka. Docteur Ḥalalu, nehḍer-d ɣef nnwaɛ, nehḍer-d ɣef sskeṛ, nehḍer-d, ama ahat tura nenna-d belli neɣ fehmen tura wigi d-ṭṭafaren belli llan sin iberdan neɣ akter n sin iberdan, ɛla kulli ḥal, lameɛna sin iberdan d imeqqranen, udawi. Udawi, neɣ mazal les complications. Ad nehḍer qbel ɣef les complications. Ulac uɣilif, axaṭer tura diabète-agi mu nerra ara ddehn-nneɣ ɣer ɣur-s, ad d-ifk les complications. Yettak-d tiwaɣiyin. Ayɣer nettazzal akka, tout le monde immobilisé ɣef sskeṛ, pour éviter les complications. Voilà. Parce que helkeɣ sskeṛ, zemreɣ ad ɛiceɣ le plus normalement. Ad sɛuɣ dderya, ad voyagiɣ, ad xedmeɣ, ok, bɣiɣ am zik, tesseɣ ddwa-inu, ttwaliɣ ṭṭbib. Dagi la différence akked lmakla-nni lɛali d-nenna. Mais iwɛer ma yella yefka-d les complications acu-tent, chamboulé akk ddunit-ik. Ma yella tedderɣleḍ, ad nehḍer ɣef les complications i yemyussanen. Parce que wigad i yemyussanen. Parce que ad nẓer kan sskeṛ acu i d-ixeddem. Sskeṛ ma yettali deg idammen, yeqqim akken des années, iseggasen, acu ixeddem? En fait, amek i ɣ-d-yettak les complications? Yesbuca iẓuran. Ma yesbuca iẓuran irqaqen, atan qqaren-as la micro-angiopathie, ma yebbuca iẓuran imeqqraḥanen, la macro-angiopathie. Ma yebbuca iẓuran imeqqraḥanen-agi, acu-ten? Iẓuran imeqqraḥanen, iẓuran n lmux. Yezmer ad k-d-ifk un AVC, paralysie. Ma yebbuci-ak iẓuran, ad yesbuci. Ça, c'est une évidence, ma yella sskeṛ-ik iqɛid ara. Aywa. Ma yella testehzaḍ i sskeṛ-ik, ad ten-yesbuci, et c'est les complications qui vont venir à coup sûr. Ṣafi, ma yebbuci-ak iẓuran n wul-ik, c'est l'infarctus. Voilà. Soit k-ineɣ, soit k-yuɣal fragile cœur-inek. Non, tigẓal-ik, iẓuran imecṭaḥ. Iḍarren-ik, ma yesbuci iẓuran iḍarren-ik. Toujours vaisseaux imeqqraḥen-agi, iẓuran imeqqraḥen. Ad yuɣal, iẓuran ad bucin, qqaren-as la OMI, l'artère oblitérante des membres inférieurs, acu d-yettak? L'amputation, tesɛuḍ lǧerḥ amecṭuḥ, yezmer ad k-gezmen aḍar-ik. Iḥellu ara, ad yerku uḍar-ik, obligé ad k-t-gezmen. Wagi, la macro-angiopathie, iẓuran imeqqraḥen, iẓuran imecṭaḥ, iẓuran n wallen. Ad nesbuci, c'est la cécité avec le temps. Ad k-yesderɣel. Ma nfaq-d ɣef zik lḥal, nezmer ad t-ndawi. Ad k-ixdem laser urkul avec ṭṭbib n wallen, yezmer. Mais mu d-tfaqeḍ ara truḥeḍ stade dayen ifut lḥal, ad k-yesderɣel. Iẓuran n tgeẓẓal, iẓuran imecṭaḥ n tgeẓẓal, ma yesbuci-ten, ad ilaḥeq le rein, ad dégradé, dégradé, ad ilaḥeq à la dialyse. Ẓer la dialyse, ilaq ad teqqimeḍ ɣer sbiṭar, chaque yumayen ad truḥeḍ ɣer sbiṭar. Voilà. Daɣen, llan iẓuran, les nerfs. Iẓuran, isbuci iẓuran, les nerfs, en fait. Akka, idammen ttɛeddayen ara les nerfs, neɣ ad tuɣaleḍ ur tettḥussuḍ ara. La neuropathie diabétique. Voilà. Ma ur tettḥussuḍ ara kra n umesmar, ur tettfiqeḍ ara anda i k-umesmar. Ur tettfiqeḍ ara. Ad telḥuḍ akken si tawaɣit daɣen. D'ailleurs, après, ki ɣ-ttisen les complications, akken ad yegzem, nettwali akkagi, nettwali dɣa aṭas akkagi di tteswira-agi d acu, yeɛni nettwali les complications timeqqranin. Ma nna timeqqranin, ad d-nini daɣen belli d les complications neɣ anda i yessawaḍ sskeṛ, yessawaḍ ar ubrid iɣelqen, axaṭer ma yewweḍ yiwen ar wul-is, neɣ yewweḍ-as ar wallen-is, neɣ yewweḍ-as ar tgeẓẓal-is, ifat lḥal. Lameɛna nekkni dɣa, iswi n tedwilt-agi-nneɣ, akka ur nettaweḍ ara akk ar wannect-agi. Akkagi. Tella yiwet, juste a Rafiq, ad k-d-gezmeɣ, semḥ-iyi, ad k-d-gezmeɣ. Ulac aɣilif, marḥba. Wigad-agi les complications chroniques, i d-yettasen s ṭṭul, s les années. Llan les complications aiguës, sɛiɣ sskeṛ, yezmer yeɣli sskeṛ tura, wagi c'est aigu tout de suite, yezmer ad ruḥeɣ ɣer lkuma, yezmer ad mmteɣ. Une journée. Wagi acu-t, c'est l'hypoglycémie. Ma yeɣli sskeṛ s ddaw n 0,70, bon, 0,70, 0,60, ça va, mais ma ilaḥeq akka 0,20, yezmer ad truḥeḍ ɣer lkuma, yezmer ad teɣliḍ, ad tewteḍ aqerruy-ik, ad txedmeḍ trauma crânien, win ad k-ineɣ tout de suite. Wagi complication aiguë. Win ur k-yettak ara akk lweqt. Neɣ ma k-yali 60 grammes, 70 grammes teǧǧiḍ, yezmer daɣen ad truḥeḍ ɣer lkuma. Nnuɛ-agi wis sin, yezmer ad coma hyperosmolaire. Ad truḥeḍ ɣer lkuma, c'est dangereux, daɣen yezmer ad k-ineɣ tout de suite. Mačči ad terǧuḍ 10 snin neɣ acu. L'acidocétose, yezmer ad k-yexdem, ad k-yali sskeṛ, ad k-yexdem l'acidocétose, c'est une complication daɣen. Yezmer daɣen, ma teǧǧiḍ truḥeḍ ɣer ṭṭbib, ur k-xdimen ara l'insuline, ddwa tout de suite, akked sérum d'hydratation, yezmer daɣen ad temmteḍ. Tagi-agi aigu. Voilà, d ayen yesɛan azal. Dɣa, deg wannect-agi, ad nfehmet belli neɣ ad nuɣal ar sin iberdan d imeqqranen n udawi. Nenna-ten-id, lemmer ad t-id-nɛiwed, ha? Donc, llant, ma fehmeɣ mliḥ, s lkaciyat neɣ s tegnay. Ma ulac aɣilif? Aɛṭak ṣṣeḥḥa. Wagi le traitement en général. Avant juste de dire le traitement, le traitement n ṣṣeḥ n sskeṛ, c'est la prévention, c'est surtout, c'est une bonne hygiène de vie. Voilà. Wagi ddwa amezwaru, axaṭer nekkini, ilaq ad ḥadreɣ iman-iw ɣef sskeṛ, ulac a wi d-yennan helkeɣ ara sskeṛ. Keččini, kif kif wayeḍ. Ça veut dire, si tura ilaq ad setteɣ lmakla lɛali. Ma zemreɣ ad xedmeɣ sport, ad xedmeɣ sport. Sinon, ad lḥuɣ ayen umi zemreɣ ad lḥuɣ. Tigi d tidwilin i yellan i tujya. Ɣef wayenni, nekkni i tedwilt n tujya, nesɛa tiṛeknin. Nhedder dima ɣef wannect-agi. Ad nehder fell-asent s ugar n ttfaṣil. Ad nehder kan ɣef ddwawi. Ɣef ddwawi. Ddwawi llan les cachets. Akken i d-nniɣ, nnuɛ-nni wis sin nesɛa melmi les cachets nettkumansi souvent akked, bien sûr, le régime lmakla lɛali. Ma d nnuɛ amezwaru, c'est de l'insuline. Atan iban, akken i k-d-yenna ṭṭbib. S nnwaɛ-is. S nnwaɛ-is. Voilà. Axaṭer tella tura neɣ tura, c'est un programme neɣ c'est un calendrier, yejmeɛ-iten akk. Acḥal les insulines i yellan? Tella, il y a beaucoup. Après, nnuɛ, llan humaines, l'insuline n zik, tura, bon, llan les insulines modernes, les stylos-nni, sont modernes, elles sont meilleures, elles sont plus chères. Mais, alhamdoulilah, nekkni avec toujours la dernière fois, la carte Chifa, tout est garanti. C'est pas le cas de tout le monde, de tous les autres pays. Ça, c'est un avantage pour l'Algérie. Llan après, llan les pompes à insuline, tout ça, mais nekkni nesɛa l'insuline parmi les meilleures au monde. Voilà, neɣ des amis au Canada, d tagi ixeddem i Lezzayer, ixeddem dinna. Ça veut dire parmi les meilleures insulines au monde. Nunez-as i Rebbi. Et voilà, wagini, c'est une, alhamdoulilah. Tagi lḥaǧa i yessefraḥen, lḥaǧa akkagi i yettrassurin. Les cachets daɣen, kecment-d les nouvelles molécules daɣen. C'est très performante. Llant sur le marché werɛad kecment à la carte Chifa, mais je pense ar din i tteddunt. Très, très importante parce que ttḥarabent ɣef sskeṛ, ttḥarabent ɣef wul, ttḥarabent, ça fait c'est une nouvelle molécule, lhant mliḥ, mliḥ. Nessaram ala lxir, nekkni nessaram yakk wigi i ɣ-d-ismeḥsisen, ur ɛniɣ axxam i yessawleɣ, nessaram yeɛni imdanen yakk ad seḥbibren ɣef lerwaḥ-nsen, ad nfares tagnit, skud ulac sskeṛ-agi, ad nesqeɛɛed ciṭuḥ tudert-nneɣ. Waki d-tenniḍ, Docteur Ḥalalu, tenniḍ belli ad iqqim adawi amezwaru d učči zeddigen, d addal, d addal, wigi i yesɛan azal d ameqqran. Dɣa ad ken-ǧǧeɣ kunwi, kunti ad tḍefrem tarkent-agi n azal n waddal i ɣ-d-ittheggi dima asleɣmay-nneɣ Naṣir Ṭwahriya, wa ad nuɣal ar ɣur-wen. Azul fell-awen, merḥba yes-wen ass-a deg wazal n waddal, newwi-yawen-d kra les exercices ijdiden, newwi-yawen-d amaynut anda ad txedmem les groupes musculaires nniḍen par rapport à widak i nexdem bien avant. Ass-agi kan, d acu ilaq ad wen-d-iniɣ kan, les mesures de sécurité n bnadem, c'est que c'est la ceinture-agi i yellan akka di tlemmast. La ceinture i yellan di tlemmast terfed la ceinture abdominale, même la chaîne, yeɛni, i yellan ɣer deffir, ayen yeɛnan, yeɛni, les omoplates-nneɣ, ayen yeɛnan le grand dorsal et tout. Donc, on va enchaîner quelques exercices, anida ad ken-nsaɛed, soit widak yesɛan les problèmes de dos, soit l'hernie discale, neɣ widak yesɛan problème nerf cervical et tout. Suivez-moi. Et d acu kan, ilaq ad tebɛem dayi, c'est très important, les consignes-nneɣ d acu awen-d-nefk. Annect-agi, parce que il y a les dangers pendant les exercices, non. Très bien. Avant de commencer, akken i wen-d-nniɣ déjà, akken i wen-d-qqareɣ yal ddurt, ilaq ad txedmem les exercices-nwen, l'échauffement-nwen, avant d'entamer les exercices, yeɛni principal les exercices i d-nheyya i la séance-nneɣ. Très bien. D'ailleurs, pour, yeɛni, bac ad nexdem en toute sécurité, akken i wen-d-nniɣ toujours, il faut bien s'échauffer les membres, yeɛni, supérieurs, ma yella ad nexdem les membres supérieurs, ayen yeɛnan deg wammas d asawen, c'est akka d asawen. Très bien. Rotation des bras, c'est un exercice, yeɛni, i ssnen akk lɛibad ad t-xedmen, juste tendez les bras, on bouge pas les cervicales, avant, arrière, inspirez et soufflez, détendez, yeɛni, les épaules et tout. Très bien, on relaie les épaules vers l'avant, en arrière, les coudes vers l'avant, sur les côtés, vers le haut et au bas. Très bien. Dayini. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. Engage les omoplates et les épaules pour préparer, يعني, bien les épaules et les omoplates. Poussez les bras vers le haut. Élévation latérale et frontale. On pousse le corps nord pour, يعني, cibler les lombaires, parce que نخدم les exercices qui ciblent beaucoup plus les lombaires. On pousse les bras vers le bas. Ilaq ad nheyyi bien, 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 surtout, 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 يعني, lombaire. Pour le premier exercice, ass-agi, anda ara nexdem, le dos, on enchaîne le dos, umbeɛd ad d-fkeɣ les épaules. Le premier exercice, tzemrem ad tesɛum une barre plus la charge, neɣ les haltères, neɣ les kettlebells, neɣ tzemrem ad txedmem ayen i tesɛim deg uxxam, d acu kan nniɣ-awen-d ad yili équilibré la charge-nneɣ, soit les débutants, intermédiaires et confirmés. Premier exercice, c'est un soulevé de terre. D'ailleurs, on prend la barre en toute sécurité. Nsers les pouces-nneɣ à l'extérieur, la hanche, les jambes à la largeur, les hanches. On pousse les épaules hautes et fières. On ouvre les omoplates. D'ailleurs, on commence à incliner tout doucement vers l'avant. On inspire et on engage légèrement les fessiers. On ne bouge pas la cervicale et on remonte tout doucement avec la force des jambes. Bas. Haut. Qqimet yid-i, ad dewreɣ bac ad wen-d-sbineɣ bien l'exercice. Amek i yemmug le côté, sur le côté. Très bien. Là, on pousse, on engage les jambes. D'ailleurs, on cible, d acu on cible d'ailleurs, c'est les lombaires. Les lombaires. On garde toujours les bras légèrement fléchis. On pousse avec les jambes, la force des jambes, c'est pas lombaire. Le deuxième enchaînement, deuxième exercice, c'est rowing bar. Rowing bar, ou bien on enchaîne l'exercice, soit l'élastique, neɣ les haltères, ayen i tesɛim, tzemrem ad txedmem s-yes. Très bien. La même chose, toute sécurité, ad nerfed en position. Et on pousse le buste vers l'avant. Le regard juste à 20 centimètres devant. D'ailleurs, on engage juste les bras, haut et bas. La barre ad teḥbes au niveau des genoux. On serre les coudes pour chercher une bonne sollicitation musculaire et une bonne sensation musculaire. On inspire, soufflez. On dépose et on remonte pour travailler les grandes dorsales. L'enchaînement deuxième, Moussa à la base, mais très avec un élastique. Yeɛni akk les Algériens sɛan un élastique deg uxxam. Sinon avec une bouteille d'eau, neɣ d acu i tzemrem, d acu i tesɛim deg uxxam, d acu ad txedmem. Même position. Dayen ndewwer ifassen-nneɣ. La même chose, même position. On tire. Wa ad nserreḥ. Inspirez et soufflez. D acu kan d'ailleurs, il faut ad tili, ilaq ad tili, yeɛni, les mains-nneɣ, ad nejbed en même temps. Ici, synchroniser le mouvement, sans bouger la cervicale. Très bien. Fkiɣ-awen-tt la barre, fkiɣ-awen-tt avec un élastique. Très bien. On passe sur un tapis. Nezmer ad nexdem sur un tapis. Et pour un autre exercice qui cible une autre partie du corps, toujours le dos. Très bien. D'ailleurs, joignez les pieds, poussez les bras vers l'avant. Chaud. On décolle juste les omoplates. Un vers le haut, on tire les deux bras. Ad ɛawden ad uɣalen, u ad nṣubb. Un, deux, trois et quatre. Un, deux, trois et quatre. Très bien. D'ailleurs, les exercices, non, on a enchaîné les exercices pour travailler, yeɛni, la chaîne i yellan akka, di sdeffir, soit les omoplates, le grand dorsal, la moyenne dorsale, ayen i yellan, soit les lombaires. Gar tiddurt i d-iteddun, inchallah, bqaw ɛla xir. Azal n waddal, addal, aṭas, aṭas, aṭas n lehlakat i yessifsus ɣef yimdanen, aṭas daɣen n lehlakat i yettqerriɛen. Nuɣal-d ar ɣur-wen, ar uḥric-nneɣ wis sin, u ttreḥbeɣ s tnebgit-inu n lḥerma i d-yuɣalen ar ɣur-neɣ mbeɛd lɣiba, tagi Massa Ulṭac Suhila, d tin yettuxeṣṣen deg wayen yeɛnan yakk tirmt zeddigen. Azul, merḥba yes-m. Azul fell-ak a gma Rafiq, ɛṭak ṣṣeḥḥa ɣef lɛerḍa-k. Ugar ticcar, mserbeḥeɣ taqcict-agi-nnem i d-yernan ar ɣur-m, c'est Mélissa, akka? C'est Eline. Eline, Eline. La petite Eline. Ncallah s teɣzi leɛmer-is, ncallah d lxir ara d-tawi i twacult-is. Ncallah, ajmaɛin, ṣaḥ. Akkagi, wa d-nuɣal ar usentel-nneɣ. Docteur Ḥalalu dima yid-neɣ, nehḍer-d belli azal d ameqqran i yesɛa addal i tudert n yimdanen s umata. Akka? Ṣaḥ a Rafiq, parce que nniɣ-ak-d, ddwa amezwaru d sskeṛ, d addal-agi. Yiwen ma yella meẓẓi, yezmer ad yexdem addal, yelha. Ma yella yiwen meqqren, tilḥin. Ad yelḥu ayen umi yezmer ad yelḥu. Ma lḥaḍ nefs n ssaɛa i wass yelha. Acu kan, mačči tilḥin n uxxam, parce que llant kra tlawin ad yelḥu deg uxxam. Non. Mačči tella tleḥḥuḍ, ad tḥebseḍ, ad tleḥḥuḍ. Ilaq un parcours, tḥebseḍ ara quand même. Qqaren-as timɣarin n zik tikli lɛali. Tikli lɛali. Ma teɛyiḍ ad testeɛfuḍ, mais ilaq tikli lɛali. Tikli lɛali. Voilà. Après nefs n ssaɛa, surtout après lmakla. Ma teččiḍ, tekkreḍ ad telḥuḍ, y a pas mieux. Même tesɛiḍ les escaliers deg uxxam, teččiḍ imensi, tesɛiḍ les escaliers, tṣubbeḍ trois, quatre fois, déjà txedmeḍ addal-inek. I wid yesɛan nnuɛ wis sin n sskeṛ, yelha daɣen ad lḥun, qqar-ak yettrigli-yasen sskeṛ akkagi? Uk nnuɛ amezwaru, ula d nnuɛ amezwaru. Di sin a Rafiq. Nnuɛ sskeṛ acu yettṣubbun am ṭumubil, am l'essence n ṭumubil. Ma tleḥḥu, yettṣubbu l'essence. Ṣafi sskeṛ, akkagini. Ma tleḥḥuḍ, yettṣubbu sskeṛ-ik. Wagi deg wayen yeɛnan addal, ma nenna-d addal, ad d-nini ayen i yugaren addal, axaṭer imusnawen akked imejjayen d wid yettuxeṣṣen yakk deg umaḍal s umata, nnan-ak yakk lehlakat n bnadem beddun-d s wučči-ines, yeɛni ayen i itett bnadem s uqemmuc-is ar l'estomac-ines. Dɣa d lawan n terkent-nneɣ tiremt zeddigen. Ma nenna-d tiremt zeddigen, ad d-tili akked Massa Ulṭac Suhila, kemm i yettuxeṣṣen deg wannect-agi. Ma nenna-d nehder-d si zgelli, nehder akked Docteur Ḥalalu, ɣef wayen yeɛnan sskeṛ, ɣef wayen yeɛnan, lameɛna ad d-nini, wa d-nsewked belli ayen i ikeččmen ar lǧetta-nneɣ s uqemmac-nneɣ, d netta i yesɛan azal d ameqqran ɣef akk lehlakat, ala beɛda sskeṛ. Massa Ulṭac? Exactement. Donc, imuḍan akk yesɛan lehlak n sskeṛ, ilaq ad suivin un régime spécial, c'est obligatoire. Mais surtout, akken i d-yenna lmedsin, donc, nnuɛ wis sin, ma neswa ddwa-nni di lweqt, nečča lmakla zeddigen, ur nettaweḍ ara l'insuline. Au moins, ur nettaweḍ ara ɣer nnuɛ wis amezwaru. Donc, učči zeddigen d acu nesɛa? Akken neẓra akk, win ihelken lehlak n sskeṛ, ilaq ad isenqes sskeṛ. Sskeṛ. Donc, sskeṛ, tiẓidanin, ayen akk yesɛan sskeṛ, ama d les jus, lgazuz, et cetera, les bonbons, les pâtisseries, wigi ad ten-éviter. Ḥaǧa tis snat, ayen yettwaxedmen s la farine blanche. Donc, ama d aɣrum acebḥan, seksu, les pâtes, ṛṛuz acebḥan, ilaq ad ten-nɛewweḍ s wayen i d-nneɣ yemxdum s yirden. S yirden. Donc, aɣrum n yirden, seksu n yirden, yella ṛṛuz-nni aberkan. Donc, wagini yelha. Axerrub. Voilà. Axerrub daɣen yelha neɣ ur yelha ara? Il y a plusieurs types. Xaṭer tura aṭas les farines i yellan. Irden, axerrub, exactement. Mais d irden i nesɛa beaucoup plus. Les boulangeries xeddmen aɣrum n yirden tura. Donc, d winna axir. Mi nečča wigini, umbeɛd acu nesɛa daɣen ad nsenqes? Ilaq ad nsenqes lmelḥ. Lmelḥ d aɛdaw n sskeṛ. Donc, déjà, tagi, yettɛawan, lmelḥ d aɛdaw n sskeṛ, voilà, daɣen. Yettɛawan l'absorption n sskeṛ. Donc, yessalay rapidement sskeṛ. Ma nečč lmelḥ, ccɣel d ameddakel n sskeṛ, akken i ttemɛawanen. En même temps, mxalafen i lgu, lameɛna d imdukkal daxel n lǧetta n bnadem. Voilà, ttemɛawanen sskeṛ akken ad yali rapidement deg idammen-nneɣ. Daɣen, yessalay la tension. Donc, akken ad néviter lehlak n wul, la tension akk-lli, donc ad nsenqes lmelḥ, ayen yettwaxedmen akk s lmelḥ. Ama d le thon, les cornichons, les conserves, azemmur-nni i d-nettaɣ i tḥanut, et cetera. Donc, ilaq ad t-nekkes. Lḥaǧa nniḍen, les dames. Donc, le mauvais cholestérol, ilaq ad nebɛed fell-as. Yesɛa lɛalaqa akked sskeṛ daɣen? Bien sûr, oui. Aywa. Le mauvais cholestérol, acu ixeddem? Yettpozi-aneɣ-d la maladie cardiaque. Donc, yettpozi-aneɣ-d lehlak le cœur akked, amek qqaren, akked les vaisseaux, akked ccarayin. Donc, wigi ilaq ad ten-nsenqes. Anda i nesɛa le mauvais cholestérol, donc lqelyan, nesɛa daɣen di les margarines, udi, wik akk yettnuzun. Donc, ad t-nɛawed s le bon cholestérol. Anda ad naf le bon cholestérol? Arǧu, ayen i d-teqqareḍ tura, Massa Ulṭac, yesɛa azal d ameqqran. Teqqareḍ-d le bon cholestérol, teqqareḍ-d le mauvais. Neɣ ad tt-id-sfehmeɣ. Lkulestirol-agi, medden akk iɣiden belli ur yelha ara. Xaṭi, yella lkulestirol i yelhan, yella lkulestirol ur yelhan ara. Voilà. Ṣafi, nekkes lkulestirol-agi ur yelhan ara. I d-yettilin i lidam, i lqelyan, ayen akk yewwin ukelli, yettuɣal d les acides gras trans, wigi ur lhan ara. Donc, ilaq ad t-nekkes. Le bon cholestérol, anda ad t-naf? Anda? Zzit uzemmur yewwan ara. Anda ad t-naf? I l'avocat daɣen. L'avocat yelha mliḥ. Plus lḥut, surtout le saumon. Dagi ad naf les oméga 3, lhant mliḥ i wul n bnadem. Aywa. Voilà, donc mi nsenqes akk wigini, acu i ilaq ad yečč umuḍin n sskeṛ? Ilaq ad yečč aṭas n lxeḍra. Lxeḍra telha mliḥ. Donc ad yečč akk lxeḍra s nnwaɛ-is, ad tt-yečč ama d tazegzawt, d les salades variées, et cetera. Arma d ayen yewwan, leǧwaz, akken i nseww normal. Awi-d kan ad tili lxeḍra. Voilà, lxeḍra, s ciṭuḥ n weɣrum n yirden. Aywa. Voilà. Ma nečča les pâtes, ama d ṛṛuz n aberkan, aseksu, mebla aɣrum. C'est automatique, ur ntettu ara aɣrum s uɣrum. Les pâtes, c'est les pâtes. Donc, ma nečča les pâtes-nni, weḥd-sent. Aywa. Ma nečča lxeḍra, ciṭuḥ n weɣrum n yirden, par exemple. Donc, acu nniḍen, ilaq ad nsew xilla n waman. Donc, ilaq ad nsew quand même aman lhan, ṣubbun-aɣ sskeṛ. Nesɛa daɣen lfakya. Lfakya, llan wid yeqqaren ttagadeɣ ad ččeɣ lfakya, muci yali sskeṛ, et cetera. Justement, wagi d asteqsi d ameqqran. Akka, docteur Ḥalalu, lfakya-agi aṭas i heddren fell-as. Voilà, parce que kra ini-as teẓid, et cetera, amek ara nexdem? Donc, lfakya-agi-ni telha. Mais à condition, ilaq la quantité. Ad nẓer acu ad nečč, yernu le moment melmi ad tt-nečč. Donc, ilaq lfakya, acḥal ad tečč la quantité. Ad nettwali, par exemple, ma tteffaḥ, ifires, ayagi ẓiden ara mliḥ, la fraise, par exemple. Nezmer ad nečč zeɛma taɛeqqayt, ad nečč taɛeqqayt n tteffaḥ normal, ifires, ukelli, ma d, par exemple, la fraise, tlata tɛeqqayin, pas plus, lmecmac. Mais, ma zeɛma comme la banane, lbanane tesɛa xilla n sskeṛ, ad nečč kan nnefṣ n tbanant. Ma d ddellaɛ, les riches zeɛma en sucre, ilaq ad nsenqes, ad nečč kan nnefṣ, ad nečč kan cwiya. Aḍil daɣen kif kif. I melmi ad t-nečč daɣen, ilaq ad nextir le bon moment. Ilaq juste après le repas. Ilaq akken ad tili l'estomac-nneɣ teččur, ad nsegwi lfakya-nni juste après. Ulac après nnefṣ n ssaɛa, neɣ avant lmakla, neɣ ɣef 10, neɣ acu. Non. Ilaq lfakya-nni tesɛiḍ snat lfakya deg wass, amuḍin n sskeṛ, snat lfakya deg wass, juste après imekli, juste après imensi. Voilà, ma tili l'estomac-nneɣ teččur, yettabsorbi ara complètement le glucide-nni. Tfehmeḍ amek? Donc, ad iɛeṭṭel cwiya. Avec la digestion. Ur yettḍurru ara mliḥ. Voilà, yessalay ara rapidement, mais ma nečča-t, par exemple, ɣef 10, ad yaf l'estomac vide, rapidement yessali sskeṛ. Voilà, daɣen lfakya-nneɣ ilaq ad tt-nečč complète, ur tt-nesseqcar ara. Donc, tatteffaḥt ad teččeḍ akken tella s la fibre alimentaire-nni-ines. Parce que la fibre alimentaire, c'est comme un soldat. Ccɣel akkagini yettḥarab fell-aneɣ, akka am akkagi ccɣel ccabaka, akka akken yettɛeddi ara sskeṛ directement i idammen-nneɣ. Ṣafi, ma yečča yiwen tatteffaḥt, ma yečča yiwen tifirest, ma yečča, ur tt-yesseqcar ara. Ala ayen nezmer nesseqcer, winna c'est automatique. Yeɛni ilaq ur tt-nsett ara comme un jus. Ur tt-nesɛeṣṣar ara. Parce que ma neɛṣer-itt, xas neɛṣer-itt deg uxxam, le jus pressé fait maison, yernu c'est interdit pour les diabétiques. Ayɣer? Parce que nekkes-as akk la fibre alimentaire-nni. Ṣafi ad yuɣal c'est comme un sucre. Am neɣ akken nečča lḥelwa, lḥelawat. Tagi, donc, ad t-nečč axir un fruit. Voilà. Ilaq ad t-nečč axir quand même un fruit entier. Un fruit entier, yernu de saison. Donc, je précise de saison. Par exemple, ur nsett ara zeɛma la fraise menɣir lawan-is. Ayɣer? Parce que twalaḍ amek les OGM, et cetera, amek i netxeddem, exactement. Donc, ad nečč lfakya lawan-is, yernu s icelman-is, y a pas mieux. Ur tt-nsett ara d le jus. Voilà. Donc, mi nečča akk wigini, tura ad d-newweḍ, ad naweḍ amek ad nqessem lwaǧabat. Neɣ xilla d win i d ṣṣeḥ, tiremt. Voilà, tiremt, amek ad nebḍu tiremt, ha? Di ṣṣbeḥ, gima ad d-kkreɣ, ama d tameddit, amek ad yečč umuḍin ihelken sskeṛ. Aywa. Donc, par exemple, ṣṣbeḥ, ad nebdu lqahwa n ṣṣbeḥ. C'est automatique, nḥemmel ukan crème akk ṣṣbeḥ. Kul wacu iḥemmel en tous les cas. Donc, kini axir, je préfère axir un thé vert. Latay taberkant, c'est mieux. Voilà. Ṣṣbeḥ, y a pas mieux. Xir lqahwa, xir akk wayen nniḍen. Maɛlic, win iḥemmel lqahwa, ad isew lqahwa neɣ un crème sans sucre. Ur s-yettarra ara sskeṛ. Aywa. Sskeṛ-agi ad t-yessupprimi. Ɣas ma tura dqiqa kan ad d-uɣaleḍ ar wayen i d-thedreḍ, xaṭer i d-thedreḍ yesɛa azal d ameqqran, yeɛni ncedha akk win aɣ-d-ifken akkagi nnṣayeḥ. Ha, axaṭer tura wigi yettuxeṣṣen i tiremt zeddigen, qlilit. Yerna ur tettafeḍ ara anda win yiwen i k-d-yessefhem akk annect-agi. Tenna-d tura Massa Suhila Ulṭac, ur ttarrat ara sskeṛ, ama ahat asteqsi nniḍen i k-d-yini, yella sskeṛ-nni les diabétiques. Docteur, Nekkni on les déconseille, ayɣer? En fait, l'aspartame, s qqaren, ttarran parce que ttak-d le goût ẓiden, mais mačči d sskeṛ. C'est vrai qu'il yessalay ara sskeṛ, mais on le déconseille. On le déconseille, ayɣer? Parce que déjà, même, mačči kan produit chimique, en plus, il garde toujours le goût sucré. Ça veut dire, amuḍin yettabaɛ toujours tiẓeṭ. Toujours tiẓeṭ. En fait, c'est comme si une mémoire, ilaq ad tifasiḍ une mémoire-ik, le goût-nni n tiẓeṭ, lḥaǧa iḥliwen. Ma teṭṭseḍ winna, ça veut dire mazal tḥemmleḍ lḥaǧa iḥliwen. Ça veut dire ur teččiḍ ara sskeṛ, tḥewwiseḍ ayen nniḍen iḥlawen. Yettḥewwis ccɣel iles. Ṣafi, kemmini ur ixeddem ara sskeṛ. Voilà, bien sûr. Ur ixeddem tikacin-agi. Ni winna la pharmacie-nni walu. Parce que ayɣer? Parce que iles-nneɣ, ccɣel, c'est comme un petit enfant, akken i s-teswulfeḍ akken. Tura iles-nneɣ nezmer ad t-nṛebbi. Ad t-nṛebbi akken i ɣ-yehwa. Tura ma nwulef ntessew lqahwa ṣṣbeḥ d tarẓagant. Donc, nezmer ad neṣber ɣef tẓidanin, nezmer ad neṣber ɣef xilla lecɣal. Voilà. Tagi tiremt lqahwa. Tiremt lqahwa. Umbeɛd mačči weḥd-s. Nugad ama ɣ-iṣubb sskeṛ daɣen. Quand même, surtout win yekkaten l'insuline, et cetera. Donc, ilaq ad yili fuṭur ṣṣbeḥ quand même cwiya riche. Nekkni ṣṣeḥ ur ntett ara xilla. Donc, tura nniɣ-ak un crème, par exemple, sans sucre, et cetera. S wacu? S ciṭuḥ n weɣrum n yirden, s zzit uzemmur, par exemple, akken ad niviti la margarine, la confiture, s zzit uzemmur ilha. Ad nernu, nezmer ad nernu win izemren. Par exemple, des légumes. Ṣṣbeḥ. Voilà, ṣṣbeḥ. Des légumes, normal, ad préparer une petite salade. C'est rapide. Yaourt nature. Yaourt nature. Yaourt nature, voilà, ad teǧǧa pour la collation n 10. Collation. Voilà, donc, maɛlic, ṣṣbeḥ-nni ad yečč ukayen akkin cwiya lxeḍra, xas taẓrudyat ad tt-yečč akkin-a, normal. Yelha. Ɣef 12? Ɣef 10 qbel. Ɣef 10. Nesɛa la collation, amuḍin n sskeṛ, mačči ad s-iṣubb sskeṛ pendant la journée. Mačči irkelli, a madame Ulṭac. La collation, diabète type 1 des fois. Type 1. Mais nnuɛ wis sin, ilaq 8, 12, 4, ciṭuḥ ma d imensi. Parce que la collation en général. Donc type 2, déjà ad yili iqewwa cwiya. Donc ilaq-as déjà un régime, win ad yessenqes déjà. Mais type 1, hḍeṛ-d ɣef win yettekkaten l'insuline, akken ur s-yettṣubbu ara sskeṛ. Tlaq-as une collation ɣef 10. Acu ara yečč deg-s? Lyaɣurt-nni nature, neɣ le fromage frais, les portions, et cetera. Ɣef 12, acu ara yečč? Donc, ad yečč les légumes akken i d-nenna, ɣef yiman-is. À volonté, akken i yebɣa ad yečč. Ad izwir s la salade verte. Ad iqleq ad tili qbel d tazizawt, ɣef la fibre alimentaire-nni. Umbeɛd ad yernu le repas copieux-nni, donc nenna-d lxeḍra, neɣ ma nečča ṛṛuz, par exemple, n yirden, n seksu, ad s-nerr xilla lxeḍra, yernu bla aɣrum. C'est automatique. Umbeɛd ad nesguri lfakya-nni-nneɣ i d-nenna. Akken i d-tenniḍ, aywa. Voilà, après lqahwa n tmeddit, kif kif am ṣṣbeḥ. Aywa. Un crème sans sucre, avec zeɛma des biscuits, neɣ des biscottes sans sel, yiwet kan, ur nettdipasi ara, parce que même les biscottes sans sel, sans sucre, sɛant le sucre, sɛant le sel. Eh, aywa. Les usines, on peut pas vérifier. Umbeɛd imensi, imensi daɣen, umbeɛd imensi kif kif am imekli. Yeɛni, tiremt-ines ad tt-yečč bṣaḥ, voilà, ad tt-yečč, lameɛna s lemḥadra, ad yeḥṣu d acu i Umbeɛd sɛiɣ une petite collation pour les insulines a ṭṭbib, nernu yiwet à 21 heures. En fait, juste ad xedmeɣ une petite remarque, parce que zik l'insuline i d-tsegnay, akka. Winna tlaq la collation n uɛegg amezwaru. Mais tura stylo-agi d-xedmen, elle n'est pas systématique. Parce que tagi, elle est encore plus contrôlée, tagi, elle est contrôlée, donc mais les anciennes insulines, ilaq ad yečč ɣef 10, 3 swayeɛ. Mais tura tineggura-agi, la. Même nnuɛ amezwaru, elle n'est pas obligatoire la collation, sauf ma yeɣli sskeṛ. Sauf ma yeɣli sskeṛ. Ma yeɣli sskeṛ, d ayen yesɛan azal d ameqqran. Nenna-d akk cwiya win i yuḍnen lehlak n sskeṛ, mulac daɣen ad nkemmel dɣa ciṭuḥ, a Mass Docteur Ḥalalu, wanect-agi akk, ayen i d-nenna ass-agi, s wayagi i yezmer bnadem ad imneɛ, lwiqaya. Neɣ, axaṭer wagi, amuḍin-agi n sskeṛ, aṭas daɣen i d-isegray leɛtab ama i twacult-is, ama iman-is daɣen. Ma nehḍer-d ɣef lwiqaya, neɣ ɣef amek ara nesseḥbiber akka, bnadem-agi ad iqqim kan akkagi, ma yerna ɣer tiremt zeddigen, ar waddal, ar wayen akk akkagi i d-nenna. Ṣafi, wayen akka i d-nenna, ad yeviti sskeṛ. Xaf, par exemple, programme ad yesɛu sskeṛ, peut-être à 30 ans, 40 ans, ma iḥuder akka, yezmer ad yerbeḥ 30 n sna nniḍen ur yesɛu ara sskeṛ. Aywa. D'ailleurs, imɣaren-nni, zaci remarqué nekkni, lɛibad n zik ttasen-d ɣef 60 sna, 70, 80 sna, sɛun sskeṛ. Yesɛun sskeṛ. Ad k-d-yini baba, as-yaḍ ma baba-k yesɛa sskeṛ, ad k-d-yini yesɛa ɣef 70 sna, yemma ɣef 70 sna. Mi kkes yesɛa ɣef 30 ans. Ayɣer? Zik setten lmakla lɛali. Lɣaci-nneɣ n zik kulci tmazirt, ttekksen-d taɣeddiwt tagi, ur nesɛi ara les gargotes-agi, shawarma, pâtisserie s waṭas. Tura ibeddel zzman, wala sskeṛ acḥal d-iwexxer, iwexxer si 70 sna mi 30 sna. Et bien sûr, ma ikumaṣi sskeṛ ɣef 30 sna, les complications, le risque encore plus grand. Parce qu'au bout de 30 ans, 40 ans, daɣen, vous risquez. Akkagi, yeɛni, ma d-nini belli dɣa tagi, ama ar umejjay, ama win yettuxeṣṣen i tiremt zeddigen, akked win yettuxeṣṣen deg waddal, annect-agi akk, anɛam. Kra, tenna-d madame Ulṭas seg-in ɣef lmelḥ, lḥaǧa lɛali, parce que lmelḥ yettak daɣen la tension. Parce que ilaq amuḍin n sskeṛ, ilaq ad iɛass iman-is, akken yettdukkulen sskeṛ akked la tension. Ma yesɛa sskeṛ, ad iprépari iman-is. Ṣafi, ad yeviti lmelḥ déjà. U même temps, llan leḥwayeǧ nniḍen, la ddexxan akked ccemma. Ayɣer sbucayen, même llan akked sskeṛ, même llan akked sskeṛ, au lieu ad bucin iẓuran-ik i 50 sna, ad bucin i 10 snin. Tfehmeḍ? Ṣafi, ddexxan akked ccemma, la sskeṛ, lmelḥ ad tekkseḍ, lqubya ad tḍeɛfeḍ, la sédentarité. Ilaq ara la sédentarité. Le stress, ma lḥaǧa stress-ik s waṭas, ad tivitiḍ. Par exemple, tesɛiḍ lxedma, toujours stress, ibeddel lxedma. Ɣef annect-agi i d-neqqar daɣen, ula d aḥric n tnefsit yesɛa azal d ameqqran. Mulac kan, mulac uɣilif kan, ma akka, uqbel ad nfak akkagi, ad d-nini neɣ din din acu i ilaq bnadem ad ixdem din din uqbel ad yaweḍ ɣer umejjay. Yiwen ma yeɣli-yas sskeṛ, d acu ara yečč din din? Ma yeɣli-yas sskeṛ, donc de préférence un jus de fruits. Twalaḍ ayen akken i d-nenna, ima le jus de fruits, c'est à éviter. Ad t-nessexdem ma yella iṣubb-aɣ sskeṛ. Xir ma nečča sskeṛ acebḥan, axir un jus de fruits, ad nernu cwiya n weɣrum n yirden. Parce que din din. Din din. Din din, ma d ddwa, ma d l'insuline. Ma yella lmakla yečča ara yeɣli-as sskeṛ. Ṣafi, netta ixemmem lɣelṭa, yuɣal ilaq ad isett, mačči ad tesweḍ ddwa, tetteḍ lmakla-k. Ṣafi. Surtout l'insuline. Tis snat, ma yella teččiḍ lmakla normal, yeɣli-ak sskeṛ, ṣafi ddwa-k izaden, soit weḥd-k ad tesneqseḍ les doses n l'insuline, soit ma ur teẓriḍ ara amek ad twaliḍ amejjay-inek amek i k-ibeddel ddwa. Ma yuli-as sskeṛ, din din acu ara yexdem? Din din ad ibuji, ad ilḥu. Din, en même temps, din din, en même temps ad isew xilla n waman. Din din, sur le plan médical. Din din, kif kif ad nuɣal ar ddwa. Ar ddwa, ma teččiḍ zzyada lmakla. Ça veut dire lmakla-nni teččiḍ zzyada, ilaq ad teččeḍ zzyada. Axaṭer diabétique ilaq ad yečč s tawant. Ma yella teččiḍ lḥeqq-ik kan, yuli-ak sskeṛ, kif kif, swa ad twaliḍ, ad tessaliḍ les doses-ik ddwa, ma tessneḍ, ma ur tessineḍ ara, ad truḥeḍ ɣer umejjay, swa k-ibeddel ddwa, swa k-yessali les doses. Din din, yiwen ma yeɣli, iruḥ coma, din din, acu ara nexdem? Donc, ma yeɣli coma, donc ucu nezmer ad s-nefk uqemmuc-is. Safi, ilaq sur place ad t-awin ar polyclinique, neɣ ad t-déplacen akken ad s-xedmen glucose-nni injectable. Ilaq liver. Safi, din din, ur yezmir ara ad yečč. Yiwen ma yeɣli-as sskeṛ, iruḥ lkuma, ur ifaq ara, ur ilaq ara ad s-tefkem lḥaǧa ar yimi-s, axaṭer ur yezmir ara ad tt-issebleɛ. Yezmer ad texdem fausse route. Yezmer ccraq d win ad t-yenɣen, mačči d sskeṛ-nni. Mačči d sskeṛ-nni. Safi, din din, win i yeɣlin, ur s-ttaket ara ayen iẓiden ar uqemmuc-is, ilaq ar idammen. Docteur Ḥalalu, taneggarut, din din, le pied diabétique. Ur d-nniɣ ara ɣef wagi, nniɣ-d, ma ulac aɣilif, ad d-ternuḍ, un diabétique yeɣli, din din, un diabétique yeɣli lkuma, ça veut pas dire sskeṛ-nni t-yesseɣlin toujours. Ad s-tqisseḍ tamezwarut, ad s-tqisseḍ sskeṛ-is. Ma tufiḍ yeɣli-yas, nnuɛ amezwaru, yesɛa tissegnit spéciale, ad s-tessewteḍ, ad tt-yesɛu deg uxxam, ad s-tessewteḍ ad yali sskeṛ. Ad ikker, iḥwaǧ ad iruḥ ɣer ṭṭbib. Ma yella d nnuɛ wis sin, neɣ acu, din ad taweḍ ɣer sbiṭar, ur s-ttak ara lmakla toujours, akken d-nenna, voilà. Mass Ulṭac. U din din, le pied diabétique, neɣ aqejjir n win yesɛan sskeṛ. Diabétique, c'est très sensible, parce que wagi yessawaḍ les amputations, agzam uḍar, ça veut dire din din teblisiḍ, wali amejjay-inek, nettoyer-it, désinfecter, ṣṣabun kan, ḥwaǧeḍ ad s-terreḍ ddwa azeggaɣ, éviter akk les ddwawi. Sard-it s ṣṣabun uqalbi, neqqar nekkni, akked s waman, ɣumm-it, ruḥ ar umejjay-inek, d netta i k-ixedmen lfasma lɛali, ma ilaq ad t-ixaḍ, ad t-ixaḍ, ma ilaq ad k-yeswiba, ma yeḥlu uḍar-ik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wa d-iniɣ kan belli din din, teslam-d aṭas i din din, din din d yiwet n terkent ara d-ikecmen daɣen gar terknin i nesɛa i tedwilt n tujjya deg wuṭṭunen i d-itteddun, ma yebɣa Rebbi. Ad ken-ǧǧeɣ akked d taneggarut akka-agi, c'est un hommage neɣ c'est un coup de cœur, srid ar wul, wa d-nuɣalet. Ass 14 di novembre, myal aseggas, d ass agraɣlan n wid akk i yesɛan sskeṛ, ur ɛniɣ axxam igi sawleɣ, lameɛna wagi d ayen yellan, ilaq ad nseḥbiber ɣef yiman-nneɣ, xaṭer d ayen i nezmer nekkni ad t-nqerɛet ɣef yiman-nneɣ. Docteur Ḥalalu, ad k-d-ǧǧeɣ awal n taggara. Ṣaḥit a Rafiq. En fait, ad d-iniɣ kan ɣef sskeṛ-agi. Il faut un dépistage. Ma twalaḍ la famille, familier-inek yella sskeṛ, fais-toi dépister à partir de 40 ans. Ma yella tzureḍ neɣ acu tesɛiḍ des facteurs de risque importants, twalaḍ la famille s waṭas, à 30 sna, ad txedmeḍ un bilan sanguin chaque ɛamayen. Un petit bilan, ḥwaǧeḍ ad txedmeḍ un bilan complet, chaque ɛamayen ad twaliḍ ma ur tesɛiḍ ara sskeṛ. Ma tfaqeḍ-as, yeshel la prise en charge. U d ayen yessurin belli sskeṛ-agi nezmer ad t-nqerreɛ. Nezmer ad t-nqerreɛ. Ma ur t-nesɛi ara, nezmer ad nqerreɛ. Exactement. Ma yella nḥuder iman-nneɣ déjà avant nwali la famille la sskeṛ, ma lmakla zeddigen, tneqseḍ lmizan-inek, txedmeḍ addal, tbeddeḍ ɣef yiman-ik, ur d-yettas ara sskeṛ-nni, neɣ ma yusa-d ama tuɣaleḍ d amɣar, neɣ qrib d amɣar. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-terriḍ i leɛraḍ-nneɣ, Docteur Ḥalalu, dima di ttiɛad. Akken daɣen, Massa Ulṭac Suhila, m-d-ǧǧeɣ awal n taggara, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa imi d-terriḍ i leɛraḍ-nneɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, nekkini, en tant que nutritionniste, ad d-iniɣ le régime, il est très important. Donc, yesɛa azal meqqren di lehlak-agi n sskeṛ. Donc, ilaq deg umezwaru ad nḥader uqbel ad t-nehlek. Ma nehlek-it, Allah ɣaleb, ilaq ad nsuivi le régime-nneɣ. Akken quand même ad néviter akk les complications nniḍen. Akkagi. Voilà. Donc, ad d-ifk Rebbi akk ccfa i yimuḍan. Tenniḍ kan zgelli ur tettuḍ ara, tenniḍ ur tt-zgileɣ ara, ad ssawḍeɣ sslam i yelli. Ɣur-m, ɛawed-as-id akkagi, ɣur-m kamira, ɛawed-as-id. Attan kamira. Ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah, ad tt-iḥrez Rebbi i yimawlan-is. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nessefaydi-d aṭas deg-wen. Ma d kunwi, ḥadret iman-nwen, tesɛam imejjayen-nwen, ilaq ur tettettum ara imejjayen-nwen, tesɛam učči neɣ tiremt zeddigen, tesɛam daɣen addal, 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 tesɛam daɣen ayen yeɛnan tanefsit, ilaq ad tḥadrem ɣef iman-nwen deg wayen yeɛnan tanefsit lɛali. Kunwi, kunemti, nessaram aṭas i d-tesfaydim sɣur-neɣ si tedwilt-agi i d-nhegga beddemma i lehlakat n sskeṛ. Ad icafu yakk Rebbi imuḍan anda ma llan. Ttḥadaret iman-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, sser. اليوم تسجيل أول حالة وفاة بوباء كورونا بالمستشفى الجامعي البليدة. من ذاك النهار كل شي تبدل علينا. الصلاة في بيوتكم. فيروس خطير مرض به كاع العالم.